SECOMS asina kontratu ho GMN no mídia imprime sira seluk, hodi distribui jornál ba munisípiu sira no RAEOA. Kinta ne'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál asina kontratu ho mídia imprime privadu lima, hanesan Grupu Média Nasionál ka GMN, STL, Timor Post, Independente no Dili Post, ho objetivu atu distribui jornál ba munisípiu sira no RAEOA, nune'e komunidade hotu bele asesu informasaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, subvensaun mídia imprime sira tinan ne'e tun fali kompara ho tinan kotuk, tanba iha redusaun orsamentu SECOMS iha tinan ne'e. Programa ida-ne'e, programa nonu governu nian ne'ebé hala'o tiha ona desde 2023, 24, i ohin ita asina, ami asina, governu asina ho média lima ne'e, atu bele hala'o distribuisaun jornál ba iha munisípiu sira. Loos duni iha redusaun osan uitoan i durante ne'e, kada média, 2024, kada média nia loroloron nia ezemplár 180. 180, tantu vezes cinco, média na'in lima ne'e, tantu loroloron ne'e, 180 vezes cinco ne'e ba iha munisípiu sira. I tinan 2025, iha redusaun uitoan tanba iha mós redusaun orsamentu ba iha distribuisaun jornál. Tantu agora diminui, tantu uluk 180 ezemplár por dia, agora tun ba iha 100 ezemplár por dia kada jornál. Ne'ebé diferensa iha osan uitoan entre si molok ohin to'o asinatura ohin ne'e, mas kuaze fulan ida. Tékniku sira ho diretór sira tuur hamutuk atu bele diskute, to'o aseitasaun hamutuk maka sira konkorda malu ona katak iha redusaun osan ba iha orsamentu tinan ida-ne'e, maibé jornál la'o nafatin. Governante ne'e promete sei la halo intervensaun ba produtu jornalístiku sira iha mídia imprime lima ne'e, maski estabelese kontratu. Diretór Jerál Grupu Média Nasionál hato'o agradese ba SECOMS tanba tau konfiansa nafatin ba média sira hodi servisu hamutuk, hodi kontribui ba país ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál bele konfia nafatin ami média hodi servisu nafatin, mezmu ke tinan kotuk ne'e ha'u sente iha fallansu uitoan, mas SECOMS ho nia jenerozidade bele nafatin konfia ami. Espera katak mós ita média na'in lima ne'e bele kompleta malu servisu hamutuk nafatin hodi ezekuta programa ida SECOMS nian ne'e. I espera katak ita bele servisu barak liután, oportunidade barak sei mai liután. Ha'u sente mak ne'e de'it, obrigadu. Akordu kontratu entre SECOMS ho mídia imprime ba faze daruak nian, antes ne'e estabelese ona kontratu iha fulan Agostu tinan kotuk. Aleinde ne'e, SECOMS mós asina ona kontratu ho mídia sira hanesan televizaun no plataforma online sira iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.